Tervist! Mina olen Jüri Ojasaar. Mind reklaamiti välja siin kui juristina, aga mul on tunne, et need, kes ootavad mingit seadusanalüüsi või paragrahve, need on vales esitluses. Natuke enda taustast nii palju, et ma töötan Solon Partnersis praegu, aga minu taust on põhiliselt Ameerikas. Kasvasin üles USA-s, gümnaasium, ülikool, jurisdoktor, ühest ülikoolist teise ja lõpuks töötasin vandeadvokaadina ümber Ameerika. 4 aastat tagasi naasesin Eestisse ja vaatasin, et see kohtusüsteem on natuke teistsugune. Kindlasti parem siin. Aga tundsin, et võib-olla minu roll peaks natuke muutuma ja hakkasin rohkem ja rohkem nõustama ettevõtteid, start-up'e, et kuidas rääkida, mida rääkida, kellele rääkida ja mis see tase mujal maailmas on, et kas te olete üldse konkurentsivõimelised. Ja sellega hakkasin nägema huvitavaid selliseid projekte Eestis ja vaikselt ise hakkasin ettevõtjaks siin viimase 2 aasta jooksul. Ja siis viimase aasta jooksul olen teinud umbes 4 investeeringut erinevatesse IT-ettevõtetesse. Selliseid väikseid, räägiti ingel-investor, angel-investor. Ma olen selline mini-investor nii-öelda. Aga samas natukese olen raha pannud. Nii et ma üritangi tuua nüüd siis selle teema kohale, aga just ma ütleks selle investori poole pealt, nii et Kalev, kus sa läksid, ma ei tea, et ma näen vähemalt ühte kolleegi siin, et ma sinu ees kindlasti häbenen ja rikun kõiki neid reegleid, aga kui palju ma tohin rääkida, on see teema. Sest et 3 aastat, mis ma olen olnud Ajujahi žüriis, ma kuulen kogu aeg sama asja, et aga ma ju räägin kõik ära, siis kõik teavad ju. Ja jah, räägidki. Sellepärast te ju siin olete, et te olete kohal, et saada raha või infot. Te olete investori juures selleks, et saada raha või infot või kogemust või midagi teada. Ja kui sa mulle ei räägi, kui sa ei räägi oma ideed, kui sa ei räägi, miks ma peaks seda sulle andma, siis ma ei anna. Ma olen selline kade, ma olen kitsi, mulle raha täitsa meeldib, ma nagu ei anna seda lihtsalt igale ühele välja, ma tahangi kuulda, et nagu miks ma peaks sulle andma? Ja kui te niimoodi vaatate praegu seda turgu, siis ma pigem mõtleks selle peale, et kui palju te üldse saate võimalikult palju mulle rääkida sellest, et ma hakkaks uskuma, miks ma peaks nii-öelda seda ülekannet tegema. Ja see toob loomulikult kaasa küsimuse, et kõigepealt, et kas see FFF, Friends, Fools and Family, millest mitu korda räägitud, et kas te olete suutnud juba oma emad, isad, onud, rikkad onud. Kuskil peab natuke seal see raha olema. Et miks te sealt ei ole pigistanud välja? Et võib-olla nad tunnevad teid liiga hästi, teavad teie ajalugu, et see on see järgmine idee. Et jälle ta tuleb, ei ole võimalik, Jesus. Okei, teeme tõsist nägu, kuulame ära. Vau, jumala hea idee. Aga see on tihti see probleem, et te võib-olla olete kuulnud liiga palju sellist lugu, et vaata, kui tore. Nii, armas. Pane raha, ei, no mul praegu ei ole. Aga kui te minu juurde tulete selle jutuga, siis kahjuks ma olen võib-olla veel karmim, sest et ma ei ole teie õde, vend, rikas onu, ma ütlen täpselt nii, nagu ma tegelikult arvan. Nii et kui te annate mulle andeks selle, et räägime asjadest nii, nagu nad on, siis ma jätakski need juriidilised teemad natuke kõrvale, ma kajastan vähemalt ühe slaidiga. Aga tulete mu juurde siis rääkima, et võib-olla olete juba saanud natukese raha. Et iseenesest asi juba toimib, te olete juba natuke kaugemale jõudnud, kellegele te olete juba ära rääkinud. Ja tuleb see jutt mulle ka päris huvitav, et okei, et räägi siis oma ideest, seleta mulle, mis asi see on. Siis see pitch hakkab peale, et tead sa, et kas sul iPhone on? Jaa, on. Mingi MP3 mängi iPod on? On, jaa. Tead sa, kui vastik on, kui sul on need juhtmed ja asjad ripuvad igal pool ja kujuta ette, mul on selline idee, et ma teen kõrvaklapid ja sellise iPodi süsteemi, kus ei ole neid juhtmeid vaja. Ja ma hakkan mõtlema, et päris huvitav idee iseenesest, see ei ole juba täitsa niisamuti, et ma ei saa sulle rääkida üldse, mis mu idee on, sul on juba idee. Ma hakkan ette kujutama, et okei, see oleks päris vinge iseenesest, mingi iPodi värk, niimoodi käib siin kuskil, ei ole neid juhtmeid, paned kõrvaklapid sisse, ma ostaks seda,
võib-olla tudengid, kes saaks eksamitel käia nendega, oleks asi kõrvas ja päris head tulemused, et ma näen juba, turg hakkab tulema, täitsa okei. Ja siis pitch on nii, et ei, sa said valesti aru, et mingit iPodi osa ei ole, ainult kõrva osa, et kuula mind, jumal mees, kurat. Kuula, kõrva osa, ma hakkan mõtlema, et hea küll, ainult kõrvad, selge. Midagi sellist väikest, lahedat, kõik nagu töötab koos. Üldse sa ei saa must aru, üritad mulle seletada, et kuule, sa aru, et ta on suurem, ta ei ole nii väike, nagu ta ei ole lihtsalt kõrva sees, et ta on suurem ja see on natuke nagu metallikas ja siis ma hakkan ette kujutama, et väga vinge, iseenesest sellisel asjal on ka turgu olemas, aga kuidas see energia pool, et sa ütlesid, et ei ole vaja nagu akusid, ei ole vaja juhtmeid üldsegi, et ma hakkan ette kujutama oma peas, et siin peab järelikult olema mingi päikesepaneelid, kuidagi niimoodi töötab see asi, et päris vinge, et see ei ole, tudengid võib-olla sellega kooli nagu ei lähe, aga iseenesest võib juba hakata mõtlema ja siis me lähme sulle ja seal on sul see tuba, kus sa leiutad ja siis tuleb see karp välja, et näe, siin on see prototüüp nüüd, et selle peale me paneme raha ja see on see saladus, see, mida loomulikult sa kellelegi tahtnud näidata. Ja siis tuleb välja, et see, mille kallal sa oled nii-öelda töötanud seal tükk aega, on natuke teistsugune, mida mina kujutasin ette. Ja siis on nii, et aga ma rääkisin, suurem metallist, niimoodi ainult kõrvade osa. Ja siis ma ütlen, et jah, et küsi uuesti selle onu käest, et ta kindlasti investeeriks sellisesse asja. Et see idee minu jaoks ei ole tavaliselt see, mida ma tahan varastada. Ausalt öeldes mulle peaks kõvasti peale maksma, et enamus neid ideid üldse midagi teha nendega. Mulle peaks nagu palka maksma, et ma viitsiks tegeleda nende ideedega, mis kogu aeg sajavad sisse igalt poolt. Ja paraku see näeb absurdne välja, aga päris ma jällegi utreerin. Ma ütlesin, ma olen Ameerikast, mulle meeldivad pildid, ma liialdan, ma olen laps, aga see töötab, see jääb meelde, sest et paar korda tuleb see leiutamistoast, ema, kus sa panid mu leiutuse, et ma olen rohkem kui korra selliseid asju näinud. Ja need inimesed ei mõtle selle peale, et kui nad rääkisid oma onule ära või oma naabrile või rääkisid tööle ära, et ma võib-olla juba andsid selle idee ära. See ei olegi enam ju uus ega kaitstud. See nagu pähe neile kunagi ei tule, et ma olen see pätt, mina olen see, kes nagu varastab seda kindlasti ära. Et mina pigem oleks ettevaatlik, et tänapäeval üldsegi globaliseeruv ühiskond, me teame, et kui sa saadad midagi Hiina, võib-olla lihtsalt see, et sa tellid sealt mõne partii, keegi on juba selle pihta pannud. Nii et kui sul on see vinge idee, siis kindlasti see on hullult palju metalli siin ju, eks? Ja Eestis on selline asi nagu kallis teha, et kui sa saadad sinna Hiina ja ütled, ma tahan seda 1 euro tükk, et vaata, siis nagu nad teevad neid, aga järgmine asi, tänavatel mingid tõprad käivad ringi ja juba kuradi sinu idee on seal peal. Ei olnudki see siga investor Tallinnas, kes varastas sult selle ära, vaid oli võib-olla hoopis su tarnija või partner seal Hiinas. Ja siis saad sellise kataloogi nagu. Ja teine probleem on siis, et fine, nad ei varastagi su ideed ära. Nad lihtsalt teevad kiiremini ja paremini. Et see on reaalne oht, keegi ei peagi su ideed varastama. Kuna, nagu ennem räägiti, teostus on tegelikult see execution, kuidas see asi välja tuleb, see, et sa üldse suudad selle asja viia lõpuni, kui sa teed seda piisavalt kiiresti, piisavalt suurelt, siis ei olegi vaja varastada. Te võite väga ausalt konkureerida, lihtsalt teha odavamini, kiiremini, paremini. IKEA on väga hästi hakkama saanud selliste asjadega. Nii et kui te üritate oma kõrvadega siin konkureerida, need ökokõrvad on iseenesest väga hea idee, aga kui keegi kõrvalt suudab nii-öelda võtta lillepotid ja kiiresti ära lõigata ja müüa neid 99 sendiga IKEAs, siis ta ei pidanudki varastama sult midagi. Sest et teostus jäi sul puudu. Nii et tihti, seda päriselt ei ole IKEAs, aga tihti minu jaoks on pigem see küsimus idee ja teostuse vahel. Et kas te teete selle päriselt ka ära? Et kõrvad on väga toredad, mulle meeldib see ökokõrvade pilt hullult. Aga küsimus on, et kas sealt edasi ka sellest ideest midagi saab tehtud? Ja point on siis selles, et minule, ja mina olen väike investor,
väike lag sees. Mina olen erainvestor, ma saan väga vähe võib-olla neid äriideid, mulle tuleb mingi 1-2 päevas, noh, see on mingi ainult 300-400 aastas, aga Uudam, tema on kuulnud oluliselt rohkem igasuguse selliseid ökokõrvasid. Kui me hakkame rääkima juba suurtest USA VC-fondidest, härra Jurvetson on sellest hästi rääkinud, täpselt sama funnel, lähter, mida siin näidati, ja seal ühes otsas on 20 000 ja teises otsas on võib-olla 10-15 investeeringut, siis on 20 000 ökokõrvasid nagu jäid finantseerimata. Et minu poole pealt ma kuulen neid ideid kogu aeg ja isegi võib-olla see päev see idee ei ole parim ja see mõte, et seda kuidagi ära varastada või kuidagi pihta panna, it never occurs to me. Tavaliselt ideed ei ole väärt seda, sellepärast et tavaliselt seni, kuni sina räägid oma ideest, ma hindan sind. Ma vaatan, et kas ta üldse suudaks, mis on tema kogemus, mis on sinu kogemused, et sa selle ellu viid. Mitte see, et see idee muutub niikuinii. Kõik need PayPalid, kõik need ideed olid midagi muud alguses ja siis läbi mitme muutuse, tuunimise on täna need, mis nad on. Raha väga harva tehakse sellega, mis see esimene idee on. Nii et see 10 000 ühele või 20 000 ühele on reaalsus, te konkureerite sellise massiga ja seal on kõik väga toredad ideed, aga te peate kuidagi sealt massist välja tulema. Isegi Ajujahis oli eelmine aasta üle 3000 või osavõtja, mingi 1700 ideed ja siis 5 või 6 inimest saavad raha. Need protsendid on ka juba päris karmid. Ja kui te ei ole valmis nii-öelda oma ideest rääkima ja seda presenteerima, siis te kindlasti ei ole seal 5 viimase hulgas mitmest tuhandest. Ja täitsa võimalik, et see aasta on veel rohkem neid osavõtjaid. Aga ma räägin uuesti, pole hullu, et tule. Hei, ma annan siin tasuta ideid nüüd ära. Õigeks ajaks tulite kohale. Tasuta ideed. Okei, töötate restoranis ja oled pannud tähele, et vaata, et näed, low-rific, tal on niisugused ilusad, blondid, pikad juuksed. On sul probleem, suppi sööd sa muidu või? Kui sa niimoodi edasi lähed, kuidas juuksed nagu supikaussi lähevad või? Juhtub vahest. Või sa paned kinni ennem, kui sa hakkad sööma. Näed, reaalne, turul on reaalselt probleem olemas. Juuksed supikaussi. Et ma ei tea, sellest võiks ju täitsa toote teha iseenesest. Et turul on ju vajadus olemas. Idee on super. Et teeme ära, eks? Ma ei tea, sa võib-olla tuled, pitchid mulle seda, et okei, fine. Räägime selle lollile siis veel korra, kurat, ta ikka ei saa aru. Okei, supp, saad aru, tuline, eks, sööd. Ja siis ma mõtlen, tuline, aga kuule, Ameerikas oli see kaasus, 2 miljonit tädil läks kohv kuidagi sülle ja teda ei hoiatatud, et kohv on kuum ja noh, nagu ma ütlesin, lapsed me ei saa aru, siis meile tulebki nüüd kirjutada, et kohv on soe või kuum. Kohv on kuum, väga kuumist, isegi McDonaldsi iga karbi peal või iga tassi peal nüüd on. Et ma vaatan seda, mõtlen, et oh my god, niisugust toodet küll ei saa ju turule panna, et vaata, ta kohe ju kõrvetab ennast ära. Et juuksed on küll kõik korras, ilus, aga suu on kohe põlenud, et kuule, et siia tuleks ju leiutada midagi kõrvale. Et iseenesest, kui oleks mingi selline asi, mis nagu hoiaks, mis nagu, võib-olla juuksed on tagasi ja siis see supp ka on nii-öelda mingi väga vinge asjaga lahendatud, et ma ei kõrvetaks ka ära, et noh, eriti Ameerika turul ma räägin, et need on asjad, mis on võib-olla leiavad reaalset vajadust siin.